dediğinizi duyar gibi. Evet, ben de bu suyu gördüğümde aynısını söyledim. Defalarca elimde silmeme rağmen koltuklarımdan çıkan suyu görünce bu ne dedim. Koltuklarımı gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Kiwi'nin koltuk ve halı yıkama makinesini kullanıyorum arkadaşlar. Daha yeni aldım. İlk deneyimimdi. Askerlerim yerde görüyorsunuz. Biriyle süpürüyorum, biriyle yıkıyorum. Biraz da kol kuvvet, kas istiyor bunu yapmak gerçekten. Kollarımda dehşet bir ağrı oldu. Bütün koltukları ve sandalyeyi yıkayınca. Ama çok ciddiyim, aşırı memnun kaldım. Övüldüğü kadar varmış. Cuma günü öğlen 12 gibi bitti. Cumartesi sabah kupkuruydu. Çıkan suyu da görüyorsunuz. Gerçekten ben memnun kaldım.